Ntawm no yog tiaj rhawv zeb na, lub es lawv niaj hnub qhauj tias ntshe yuav muaj neeg los nyob lawm. Tuaj pom mas txaus ntshai kawg thiab, yav tas thaum peb tuaj mas hauv mas hav nyos xwb, tam sim no mas du lug dej ntshiab si, qhov nej pom no cuag lub me pas fiav txwv lawm xwb na. Tab sis nws kuj nyab txij ntawd xwb, tam no kuj nyab tsis txog lawm thiab. No tuaj ua si no los ze kawg li, tsis muaj ib yam yuav pauv tau na hnub no. Cov muam sawv daws thiab cov kwv tij sawv daws tuaj, peb tuaj ua si nyob rau ntawm thoob Thaib no. Hnub no kuj tsis tshav khuj thiab, tsis tas li ntawd los kuj no ho tsis los nag thiab, ntuj tab tom zoo zoo, a kaj tab tom zoo zoo tas zog na. Pab ntawm no mas sib tw them duab xwb, los ze tiag tiag. Ntawm no mas, ntawm no yog lub pas dej li qhov lawv qhauj qhauj nej pom. Ob sab no mas hav nyos yeej zoo nkauj npaum li no na. Luag tias tiaj rhawv zeb mas zoo nkauj tiag tiag, zoo nkauj npaum li nkauj ntsuab thiab nraug nab. Ntshe nkauj ntsuab thiab nraug nab los nyob lub pas dej no cas tsis nqhuab tau li na.